Hello, ramchung ramleng ummi Bawi Khrih a dawtmi u le nau vialte hna, nan umnak hmun le ram cio in khan nan rak dam cio hna maw timi kha hmasa bik ah thei ka rak duh le cucun Bawipa Jesuh Khrih nih damnak an pek ko hna lai tiah khan hmasa bik ah zumhnak ngei chim hnawhsat ka rak in duh hna. Nihin 30 le zarh hnihnak kan biaknak zarhpi ni ah hin kan ruah hnga dingmi te tlawmpal te chimh ka duh hna. I cucu zei a si cun nihin kan hmasa bik ah kan rel dingmi siangpahrang ukhatnak a ngan 17 a hme pahra in 16 chungah zeidah kan hmuh cun Profet Elijah le Sidon nuhmeinu i an tuahsernak le an lakar i thil cangmi kha kan ruah lai. I khakha ah khan Profet Elijah nih khualtlawnnak ni saupi a rauh hnuah Sidon ram a rak luh tikah a rawlṭam ti hal in kan a rak luh tikah Sidon nuhmeinu kha hau tlang ah thinghlam in khan a rak um lio ngelcel kha a si. Profet nih khan dinawk ei awk ti hrai khat le changreu par khat te kha rak ka pe ta law tiah a ti tikah khan i nuhmeinu nih kanmah ei awk zong keimah le ka fate zong kan ei awk hi atu voi khat kan ei lai i thaizing cu ei awk um ti lai lo i kan thi ko cang lai tiah khan a ti ko nai khan Profet Elijah nih bia a kam i nan thi lai lo, Bawipa Pathian nih thluachuah an pek hna lai, nan chiti thawl le nan rawl buk zong kha a reu lai lo tiah khan a rak chim bantukin khan hi nuhmeinu nih khan profet caah anmah hmanh ei siang lo tein khan changreu a reu hmasa bikmi kha a rak put i a eiter tikah a inn i ummi chiti le changvut a dih ko cangmi thawl le mukmau kha kha tikah khan an rak khat dih e ti si kha kha mangṭam tlun chung vialte kha anmah kha ei awk din awk kha lungwa an chambau lo timi kha hmuh tikah kan kan vialte nih tingkhansa kan lak hnga dingmi cu kannih zong kan sifah ko bu le kan har ko bu in khan Pathian le a rianṭuantu hna caah tiin khan siannak thinlung tein khan Pathian sinah kan pek a si ahcun Pathian nih a let za in khan a kan pek hrimhrim lai timi kha zum cio a si timi kha hmasa bik ah forh ka duh. Cun thawngṭha bia chung zongah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih Mark a ngan 12 a hme 41 44 chungah khan zeidah kan chim siah cun nuhmeinu le mirum tampi kha a hlu an pek tik an pekmi kha Bawipa Jesuh Khrih nih a zoh tikah mirum tampi nih an ei hleivuang kha an pek i an ei hleivuang ti si ko nai khan a tam pipi a si i minung mithmuh ah cun a hi tluk tammi cu thluachuah hmuh lo in an um lai lo ti kha an zumh. Kha lio ah nuhmeinu te nih a ngeih lo chun te a tapia te pakhat kha a rak pek tikah cun minung mithmuh ah cun ai hi te hna cu a sian lo le pek lo sa ko, a ngeih lo le pek lo ko seh ti kha an ruat men lai nain khan Bawipa Jesuh a hmuhnak ah cun hi nuhmeinu nih a pekmi hi a tam cem te tiah khan a rak thangṭhat timi kha kan hmu. Dawtmi u le nau hna, nang kei zong kan ngeih lo bu te kan sian lo bu te hin kan hlut khomi kan pek khomi hi hawizah hawizat a si khawh lo zongah khan Pathian zong vialte a thup tein a hmutu Pathian nih khan kan pekmi kan siannak lungthin kha zoh in khan Pathian nih a ṭaya ning te khan a hmuh lai i Bawipa Pathian nih kanmah kan sian tawk in khan thluachuah kan pek lai. Hi hika nuhmeinu nih a ngeihmi paoh paoh kha a rak pek dih tikah Bawipa Jesuh nih a tam bik a pek i a mong in cun a za a za in cun a tam bik ah a si lo nain khan a siannak lungthin le a ngeih dih lak in khan a pek tikah khan a tam bik e ti khan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a rak chim. I Salm kan relmi chung zongah khan maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah timi kha Salm 146 ah khan kan hmuh. Hi kha tikah khan maw ka nunnak ti tikah cun nunnak dihlak kan herhmi paohpaoh kan hman hngami paohpaoh ka fanu ca ka fapa ca ka nu le ka pa ca timi vialte zong kha Bawipa ca tiah Bawipa ca Bawipa thangṭhatnak ca kan pek dih si cun khakha Pathian mithmuh ah nunnak taktak i Pathian thangṭhat a si timi kha Salm nih khan a kan chim duh. Cucaah minung tampi nih hla ṭha ṭha hla dawhdawh kha an sa ko nain khan an hlasak man ah khan phaisa tampi kha an hmuh. Sihmanhsehlaw hika maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ti tikah khan hi a ngeihmi a dit ei hngami vialte a zeizong vialte kha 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 ap in khan pek in khan Bawipa Pathian kha a thangṭhat timi kha kan hmu. Nang le kei zong nih vawlei cungah kan thilri ngeihmi vialte kan aw kan ka kan kan thinlung dihlak kan thazaang dihlak in khan Bawipa na dawt lai ti a si ti si bantukin khan kan i nih Salm chimmi bantukin khan kan nunnak dihlak in khan kan pe kan ap si ahcun khakha Bawipa thangṭhat taktak kha a si timi kha kan hmu. Cun Hebrew cakuat kan rel tik zongah khan hlan lio tlangbawi hna nih cun raithawinak an tuah tikah saram thi saram thi kha raithawinak kha an tuah. Sihmanhsehlaw tit chungah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih saram thi kha a hmang ti lo. Amah nunnak dihlak in khan raithawinak khan a pe ti si bantukin khan nang kei zong nih zumtu zumtu Khrihfa vialte hna zong nih Pathian kan dawt kan thinlung dihlak kan thazaang dihlak kan ruahnak dihlak kan dawt a si si ahcun hi saram thi ti bantuk siloin khan nunnak bakin khan raithawinak a petu Bawipa Jesuh Khrih bantukin khan kan nunnak kha i pek awk le Pathian dawtnak kha langhter awkah hi cathiang nih khan a kan chimh duhmi kha a si. Cucaah hi nuhmeinu nih a pekmi bantukin khan kan ruahnak dihlak kan sin neih dihlak in khan siannak lungthin taktak in khan kan pek a si cun Bawipa Jesuh Khrih nih khan thluachuah a kan pek hrimhrim lai. Bawipa Pathian nih a kan thangṭhat lai timi kha tin khan sa i lak usih law timi kha forh kan duh hna.